Hola chicos de YouTube, hoy vamos a ver este juego que es. Y no se suscriben a mi campanita para tocar. Comencemos. Suscriban también a mi canal que se llama este video. Y vamos. Para comenzar este juego tenemos que armar todas las piezas de todo. Vamos el violín. Bajadito. Lo que necesitamos es los ojos, los pies en velo y la boca. Se come la boca. Lo que vemos es no falta nada más. Scooby-Doo. What do? Toma acá. Bueno, hola. Bueno, esto fue. Si quieres, suscribe a mi canal de YouTube por si acaso. Y chao. Máximo, basta. Chao.